¿Alguna vez sentiste una tristeza tan profunda que no se puede explicar con palabras? Imagina por un momento una canción tan antigua que no fue creada para ser cantada, sino para cargar un dolor que nunca encontró descanso. Esto que vas a escuchar hoy es la leyenda del Crespín. Porque el lamento de Crespín no es solo un sonido del monte, ni el canto de un ave nocturna como cualquier otra. Es un eco emocional, un testimonio crudo de un sufrimiento humano tan intenso que atravesó los siglos y se quedó escondido entre los árboles. Y acá viene lo inquietante: no todos lo escuchan. Algunos juran que el canto pasa de largo, pero otros lo oyen como si estuviera al lado, como si el bosque les hablara directo al pecho. Hoy te invito a descubrir la verdadera historia detrás del lamento de Crespín y a escuchar, con el corazón abierto, cómo este lamento antiguo puede resonar dentro tuyo, porque esta historia no habla solo de una leyenda. Habla de todos nosotros, antes de ser lamento, antes de ser espíritu del bosque. Crespín fue un hombre sencillo. Vivía como viven los que no hacen ruido, trabajando desde temprano, hablando poco, sintiendo mucho. No era guerrero ni cacique, no era sabio ni chamán. Era alguien común. Y justamente por eso, su historia duele más. Crespín amó en silencio, amó sin exigir, amó esperando que, algún día, su amor fuera visto. Pero hay amores que nunca llegan a destino. La persona que amaba nunca lo eligió, y aún así, él se quedó. Hasta que una noche, descubrió que su espera había sido en vano. No hubo gritos, no hubo discusión, solo una verdad fría, como la noche misma. Y esa verdad le rompió el alma. Y cuando un corazón se rompe en silencio, a veces el monte lo escucha. Esa noche, Crespín no volvió a su casa. No buscó consuelo, no pidió ayuda. Caminó hacia el monte. Los árboles se cerraron detrás de él como si supieran que estaban presenciando algo definitivo. Dicen los antiguos que cuando una pena es demasiado grande, la tierra misma escucha. Y esa noche, el monte escuchó a Crespín. No se sabe cuánto caminó, no se sabe si lloró. Pero cuando el sol salió, Crespín ya no estaba, y en su lugar había un sonido nuevo, un lamento que no parecía de ave, parecía de alma. El monte no lo dejó ir como hombre, lo transformó, su cuerpo se volvió liviano, su voz se quebró, su pena quedó viva. Así nació el Crespín, el ave que no canta sino que llora. Su lamento no es fuerte, pero es profundo, no es largo, pero es eterno. Por eso cuando se lo escucha, la piel se eriza y el pecho se aprieta, porque ese sonido no pertenece solo al bosque, pertenece a la memoria humana, y tal vez por eso, cuando alguien lo escucha de verdad, siente que el lamento le nombra cosas que nunca dijo. Los viejos del campo dicen algo inquietante: no todos escuchan el canto del Crespín, solo lo oyen los que cargan una tristeza parecida, los que amaron y fueron ignorados, los que dejaron algo sin decir. El lamento no castiga, no anuncia desgracia. Lo que hace es recordar que el dolor ignorado no desaparece, solo cambia de forma y a veces se vuelve leyenda. Así que si una noche, cuando el mundo esté en silencio, escuchas una voz triste cruzando el monte, no la apures,
No la imites, no la ignores, escucha. Porque esa antigua canción no viene del cielo ni del infierno. Viene del corazón roto de un hombre que el tiempo no pudo borrar. Ese es el lamento de Crespín, la antigua canción de un dolor indescriptible. Si esta historia te tocó, si sentiste algo mientras escuchabas la leyenda del Crespín, deja tu like, así esta leyenda sigue viva y llega a más gente. Y ahora contame en los comentarios, ¿alguna vez escuchaste el canto del Crespín? ¿De qué ciudad o pueblo sos? Te leo. Y si querés seguir explorando leyendas profundas de la región guaranítica, suscríbete al canal, porque mientras exista el monte, siempre habrá historias que necesitan ser contadas.